Bueno, pues hemos inaugurado esta segunda parte de este segundo otoño poético de Nerva y lo hemos inaugurado así como ustedes han escuchado, con la música y con la guitarra de Carlos Escobar. Y ahora vamos a continuar y vamos a hacer un pequeño esbozo de cómo va a ir este segundo otoño poético de Nerva en esta segunda parte. Ahora vamos a contar con poesía, con la poesía de dos autores, de Juan Antonio Arias y de Pedro Ferreira, y por último cerraremos con el homenaje a Juan Delgado, el poeta de Campofrío, pero hijo adoptivo de Minas de Río Tinto. Bueno, pues comenzamos esta segunda parte y vamos ahora con los poemas de Juan Antonio Arias. Él es periodista, pero siente las letras como vocación. Nació en Nerva en el año 1988, se licenció en periodismo por la Universidad de Sevilla. En 2012 se especializó en asesoría de comunicación e imagen y en 2014 está completando los estudios del Máster de Guión, Narrativa y Creatividad Audiovisual por la Universidad de Sevilla. Cabe destacar su participación en la sección de Cultura de Diario de Sevilla, donde se enzarza en las peripecias del universo literario. Participa en la antología Poetas en el Camino, de la editorial Nuño, y es el prologuista de Mirada Azul, editado por la Diputación de Huelva y escrito por Carmen Alcázar. En la actualidad cuenta con unos 500 poemas, de los cuales la mayoría permanecen en el anonimato. Considera la poesía, Juan Antonio, como el átomo de la literatura y que escribir es ahorro de sesiones de psicoanalista. Su obra, presentada en ocasiones con El desencanto del cisne como título orientativo, pretende viajar a la esencia de la razón del humanismo, la ausencia de Dios, el sentido de la vida, el desamor, el inevitable paso del tiempo y la muerte. Es un placer darle paso a este estrado a Juan Antonio Arias, que sin duda es uno de los mejores poetas jóvenes onubense. Hola, ¿qué hay? Buenas tardes, encantado de estar aquí, este sitio tan, tan acogedor, se está bastante bien y después de empezar con Silvio Rodríguez, pues ya los buenos bajíos aumentan. Otoño poético, yo soy más de primavera poética, esto de que anochezca tan temprano y tanta oscuridad no es muy mío, ¿no? Pero vamos a recitar unos poemillas. Tenía Luis Alberto de Cuenca, tenía un poema que era La Malcasada, que a mí siempre me gustó mucho y he hecho un poco ahí el juego, este es La Malnacida. Y dice así: déjate ya de alaracas, las arrugas rectas de tu frente gacha son el pentagrama para esta tragedia. Arquea tus belfos convexos todavía más. Desvela la montonera amarillenta de marfil. Presume de perfil en tu sombra, invoca Stanislavski y torna tus pestañas en estalactitas. Vuelve a la cueva, píntate los labios de sangre. Remáchate la máscara 27ª. Dibújate los golpes, restriégate las moras por los pómulos y alimenta a los gusanos. Que vayan aprendiéndose el camino. Con la herencia imaginaria, cómprate una casa angosta de madera, que parezca un ataúd. Siéntete la víctima, confiere trascendencia a tu tormento. Declama ese guión de musa olmiense en tu velatorio. Gime, brama, haz lo que te dé la gana. Muéstrale al mundo tus penas. Pero todos los cadáveres llevan las huellas dactilares de tus pérfidas caricias. Iba un poco sobre el victimismo en el tema amoroso y ahora estamos en otoño, pues nada más otoñal que la muerte quizá, ¿no? Se llama Flecha de cumpleaños. Cantan, tus sobrinos cantan y arrastran, entrañablemente maleducados, sus índices por la nata. Y se endulzan la nariz que pronto será un par de gárgolas de cocaína. Fecha amarga, otra flecha más de cumpleaños te ensarta, como alarma recordatoria de la muerte, como señales oxidadas de kilómetros y kilómetros, y de repente años, y el viento de tus labios sopla las velas de una fragata a la deriva, y el incendio de la tarta se expandirá pronto, pronto, pronto es la única concepción de tiempo que encaja la vida, hasta tus cirios póstumos. Tras las compuertas de piñata siempre hay lluvia, lluvia. Si al menos supieras el día de tu ausencia,
Celebraríamos entonces con corte mexicano la certeza de cumplir, de poder gestionar suspiros libremente. No se trata de coleccionar años, sino de esa capciosa cuenta atrás, de esa efeméride más cercana al funeral que a las matronas. Y una de esas tardes callarán las canciones, fallará tu fiesta. Habrán crecido tus sobrinos, que continuarán contando años por ti. El siguiente trata un poco sobre el estrés que hay en esta sociedad del siglo XXI de ser feliz. Parece que para buscar la felicidad se genera una especie de frustración y al final es algo contradictorio, ¿no? Pérdida de la penúltima esperanza, lo llamaba. Somos el cociente inconsciente de la muerte entre la vida. El resto nunca dará cero. Quedarán residuos de desdicha, una perfección sin tilde. Kairos ha muerto de contemporaneidad. Todos los poemas ahora duermen en divanes. Se estila ser positivo y positivista y confundir muy peligrosamente sus acepciones. Traguen las 12 uvas y que fermenten en sus entrañas derrotadas. Año tras año resaca del vino, del viene y del vendrá. Godot fuma crack en un atasco de autopista. Sienten sus bocas convexas, esas comisuras rígidas, esos ábsides subientes. Sienten el viento de las aspas del reloj, ártico, sí, tan gélido. La sienten, claro que la sienten lamento y percepción. No teoricen petulante sobre más felicidad. ¿Acaso no han notado que lo único posible son instantes de armonía? El siguiente está dedicado a una persona invidente. Un día estaba algo deprimido y vi una exhibición de euforia por parte de este señor y me pareció bastante inspirador, vamos. Poema sobre la ceguera. Me dices que vives la noche constante, entre fábulas de estrellas que regresan, que habitas la penúltima oscuridad, con las luces resguardadas en tu pecho, que el gotelé de tu cuarto oculta en braille mensajes celestes, tactos optimistas. Me dices, sonriente, que la vida es bella, que en la misma esquina en que repartes suerte te releva a diario una meretriz, que has ampliado tu concepto de la estética, que descartas pedir excedencia a tierras del Tormes por amenaza literaria. Me dices que tus ojos aún te sirven para estremecerte en dulzura salada con los valses poéticos de Granados, que has educado el paladar en almíbar que podrías discernir entre el aroma de una rosa blanca y una amarillenta. Me dices que cuatro sentires te sobran para amar la dictadura de las sombras. Te escucho y me digo que tienes intacto el sexto sentido, ese necesario, el suplente que a la mayoría falta, el que denominan sentido común. Vamos a ir aligerando un poco. Este se llama Ajedrez, un poco plantea el escenario social sobre un tablero de ajedrez. El día que los peones hicieron huelga, la partida no empezó. Se vio correr por el tablero a los caballos, que saltaron aturdidos. Los alfiles enraizaron, las torres menguaron ante la muralla titánica de hombres. Sin distinción por color, recia facción de los 16, los peones quisieron dejar de ser los primeros en morir. El día que los peones se rebelaron contra su vida zacana, cada mesnada optó por atacar a su rey. Este es un poquillo más farandulero, pero he visto por ahí a mi amigo Antonio Luis y yo sé que este le hace gracia. El andaluz sabe. Cuando lo exige el arte, el andaluz sabe ser la palmada última de la ovación. Si la guitarra arde y los nudillos se impacientan de compás, el andaluz sabe dejar su sillón de Enea e incorporarse al baile. En la Verónica y la Seguirilla, el andaluz distingue el aplauso del silencio. ¿Cuándo ponerse en pie para el reconocimiento? El andaluz sabe, y lo sabe mejor todavía, descorrer sus párpados antes que el cielo para ir al campo amargo. Jornaleros que conocen los dos cimientos del arco del sol,
El andaluz sabe de la sirena en astilleros, de la alarma en el barreno de la mina, del horizonte endrino y circular de los pesqueros. El andaluz sabe de los cerros que silban al sosiego solitario del cabrero. De la ciencia y la palabra el andaluz sabe, de la historia y su memoria. El andaluz sabe y sabe en el sentido más hondo del verbo saber, con una veta de presagio y escarmiento, de lamento y alegría, de sospecha filosófica y melancolía, que nadie trate de engañarle, que el andaluz sabe, sabe, sabe. Muchas gracias. Vamos ahora con Pedro Ferreira. Él nació en Nerva en julio del año 1960. Estudió filología en la sección de hispánicas de la Facultad de Filología de la Universidad de Sevilla. Posteriormente realizó cursos del máster en lenguas y literaturas románticas de la Facultad de Filosofía y Letras de la Universidad de Lieja. Pedro Ferreira también ha realizado estudios de francés e italiano. Actualmente desarrolla su labor profesional como educador en el Centro de Protección de Menores de Necesidades Especiales Diego Navarro en Albox, Almería, y desde donde le agradecemos que haya venido hasta aquí esta noche. Dentro del mundo de las letras, resumiré brevemente el amplio currículo de Pedro. Por ejemplo, dentro del portal literario Mundo Poesía, ha sido miembro del jurado hasta 2011 o moderador del foro hasta 2012. Ha sido reconocido como poema del jurado por Turbulencias o Beso en la Plaza Libertad y ha sido también premio de crítica en los foros en septiembre de 2007. En 2009 publicó el poemario Al límite de la espesura y en el año 2011 el poemario Los labios desnudos. Pedro Ferreira. Buenas tardes a todos y muchas gracias por ofrecerme el espacio y el tiempo para exponer mis poemas. No sé si se me escucha, yo suelo hablar bajito, si no se me escucha, no se escucha. Yo me siento honrado de estar entre tanto poema y tanto poeta. Quiero decir que desde siempre yo he tenido esa sensación de tener que escribir poesía, pero estuve mucho tiempo sin escribir. No encontraba mi estilo, no encontraba lo que quería decir, y yo soy muy pesado con eso. Yo, hasta que no encuentro exactamente la forma de lo que quiero expresar, pues para mí no he escrito nada. Recientemente, no sé si por la madurez que ya tengo, pues he encontrado, creo, mi forma y mi estilo y mis temas y lo que tengo que expresar, ¿no? Por eso soy quizá un autor tardío frente a la concurrencia. Voy a leer algunos poemas. Yo suelo escribir corto, ¿no? Voy a leer algunos poemas un poco por orden cronológico, ¿no? Para que se vea un poco la evolución. Este está publicado en Los labios desnudos, se titula Nace el día y, bueno, pues es un poco la angustia de la vida o del vivir diario, ¿no? Nace el día. Nace el día ya muerto, inerte como labio descarnado que dormita a la sombra de la luna. La tragaron las olas del océano. La nada deambula por las venas, caricia de los dedos, de las yemas de los dedos ausentes, ya perdidos, ya olvidados, pasados. Caricia sobre la piel de tu sombra, llena de hojas que fueron vida, latidos, pulso, horas, sin nombre. Nace anónimo como tu pasar, la fría nieve que brota del párpado, agua silente que la sal desprende, que se desnuda. Este es otro poema también del mismo libro. Se titula Beso muerto y es el que da fin al libro.
¿vale? Dice, muere la luz, se muere el aire cálido, mientras la voz se pierde en el crepúsculo, en pleno vuelo, contracorriente y juega en los visillos y la hojarasca del tiempo difunto. Derrama el verbo en los labios azúcar, se derrumba la red del laberinto y queda en solitario la libélula sobre el estanque, quieto. Como el beso que se escribe en el lago, el labio en el silencio se pronuncia. En negro, sobre la luz viva de la palabra, despojado el labio de su sintaxis toda, desnudado en el almíbar y al borde del agua, el verso nace o muere del beso muerto. El libro este que, del que vengo hablando, Los labios desnudos, bueno, es bastante simbólico, ¿no? Se llama Los labios desnudos porque gira todo en torno, todos los poemas tienen algo que ver o quieren tener algo que ver, no sé si lo consigo, con los labios, ¿no? Con la expresión, con todo lo que lleva eso de la expresión, ¿no? La mentira, la hipocresía, las palabras de amor, las palabras de amor que no son de amor, etcétera, ¿no? Por contra, el primer libro publicado, estamos hablando siempre de eso, Al límite de la espesura, pues quiere ser un poco un camino, ¿no?, por el que tú vas, la espesura, el bosque, ¿no?, y llegas al borde, ¿no?, y al borde ya ves la luz. Este poema que voy a leer aquí, forma parte de esa luz, ¿no? Omito los anteriores porque son un poco la temática de los labios de nudo, ¿no? Es un poema de amor, pero no es, por lo menos desde mi punto de vista, no es un poema de amor típico, ¿no? Yo le hablo, el autor, ¿no?, en este caso, le habla al amor, ¿no?, y le habla de los ojos de la amada, ¿vale? Se titula Solo en sus ojos. Te busco entre los árboles del bosque, en las nubes después de la tormenta. Te busco en el canto del viento helado, en la penumbra de la luna llena. Te busco a las olas encadenado amor y no te encuentro. Te busco en las esquinas de mi barrio, en la memoria de plazas e iglesias. Te busco en el asfalto, entre las sombras, en cada alma que camina en la bruma. Te busco al límite de la espesura, amor, y no te encuentro. Te busco en los rincones de mi cuarto, en las volutas de humo de mi pipa. Te busco en cada espejo reflejado, en esa postal con sabor a invierno. En lo profundo de sus ojos te hallo, solo ahí, amor, te encuentro, solo ahí, amor, yo muero. Ese poema para mí tiene un significado muy especial porque es el primero que le dediqué a mi esposa, ¿no? Entonces pues, me llena, ¿no? Este poema que voy a leer ahora forma parte de un poemario que está en formación, no está publicado, bueno, hay algunas cosillas publicadas en mi blog, ¿no?, pero no está publicado. Así. Se llama Rectitud y pertenece a una serie de poemas que he titulado por ahora, no está terminado el libro, no lo sé, La rebelión de Job. Job, el personaje bíblico, ¿no?, el del libro de Job. Entonces este se llama Rectitud. Está dedicado a un amigo de adolescencia, José Pedro Diegues, de Río Tinto, y lleva una dedicatoria en latín que dice Quis unquam innocens perit, del libro de Job 4:7. El poema dice así: la sangre quiebra su fluido ante la cólera infinita que desde las estrellas llueve impía. No era polvo, ni pétalo, ni pluma, en el fuego, en el aire o en el arroyo. Con la rodilla en tierra,
cuando cayó la espada en otra frente. No hay red para esta voz que escupe al rostro de aquel que cubre el suyo con sus manos cuando el espejo muestra árboles sin raíces o huecos hondos como las culebras. La saliva es divina si del sueño trae despierta la conciencia, desnuda el alma. El silencio piadoso que envenena no saldrá de mis labios a contaminar los oídos. ¿Es castigado el ángel consumido? ¿Se corta el árbol recto y sano se tala? ¿El viento trunca la panoja débil o le arranca su máscara? ¿Y la niebla extravía la alimaña cuando los ojos visan su alimento? ¿Será la garra inmune al rayo? ¿Acaso no es virtud encadenar los pasos al destino? Que no se detenga la sangre ni se haga piedra, que no teman las manos a su génesis. ¿Por qué se sobrecoge el alma limpia que pura vive si el torrente confía en su pujanza? ¿Es preciso doblarse ante la bruma y humillar la cabeza ante lo adverso? Hasta un ángel pervierte el fulgor de sus alas y el juez únicamente cumple con su labor. Paso ahora a otro poema, para mí bastante significativo, ¿no? En la hora actual. Quizá era más significativo hace unos meses cuando caían toneladas y toneladas de bombas sobre Gaza, ¿no? Pero me parece que siempre la injusticia es de actualidad, ¿no? Se titula Una voz y refleja la historia de una pareja de mixta, ¿no? Una bomba que estalla y muere, ¿no? La de las personas. Lleva una cita de Miguel Hernández que dice: temprano levantó la muerte el vuelo. El poema dice así: en los campos de Gaza sueña el grito. ¿Qué haré sin tus pestañas negras? Solo. Solo me deja el afilado alambre de tu ley prófuga. Pestañas negras entre claveles yacen estiradas donde danzaba ayer el viento y olas mecían nuestros besos. No fui yo el que rompió la copa, el vidrio estalló ciego en autobús contra las paredes y escribe letras negras de la ira, negras como eran negras tus pestañas. ¿Qué haré yo, Habibati, sin rozar tus palabras, sin tu verbo mosaico, hermano mío? Caíste al abismo, gacela amada, oscuro, como oscuro se tiñe el aire que respiro, como oscura la tierra que habitamos y negra el alma, como eran negras tus pestañas negras. ¿Qué haré yo sin poder besar tus labios que ya están fríos? ¿Qué sin asir tus dedos en tus derot los días de mercado? No atendimos la voz que entre lamentos el búho apostado en su otero nos lanzaba, que solo había ojos y manos y pestañas, negras pestañas tuyas, pétalos de la luz que me cegaba. ¿Qué haré yo sin tu sangre en las entrañas? Se derramó como agua al golpear los sauces. Se derramó y quedó el cuerpo vacío cuando quedó callado y en silencio, eterno, para siempre. Ya el narciso se ahoga en el rocío esparcido sobre la tierra y solo quedan ojos o piedras el día de Guasit, mientras los cuerpos vuelan disfrazados. Los siete brazos de la muerte lucen su victoria entre espectros y la voz corre entre las tumbas lúgubre y la voz corre entre las tumbas vivas. Y ya para terminar, que queda el homenaje a Juan, y enlazando un poco con ese homenaje, voy a leer un poema que escribí hace poco, también va en el poemario ese de que he dicho antes, ¿no?
me acuerdo ahora mismo el título, perdón. Y está especialmente dedicado a Carmen Alcázar, que todo el mundo conoce en el pueblo, ¿no? Hace referencia a la antigua estación del medio, de aquí de la mina, ¿vale? Y es un recuerdo de niñez. Son mis recuerdos de cuando era niño y un día estuve allí en la estación del medio. Dice, está allí, quieta e inmóvil como un cadáver, con medio siglo expuesto a la mirada pavorosa, a la ejemplar venganza del tiempo. Ya no corren los niños por el andén vacío, ni se asombran sus ojos al escupir sus nubes de humo blanco, la sierpe que se acerca con metálico ritmo, tan herrujento hoy como sus almas. Aquel día solo perviven los golpes del sol sobre los muros de ladrillos rojizos y en el reloj que marcaba las horas, felices como muertos, relámpagos sinápticos que navegan aún en la memoria. Latía entonces sangre por las sienes, corría entonces sangre por las vías. Antes cayó el manto negro de silencio, apagando los ecos de la sombra que los pinos vertían en las voces que subían peldaños o bajaban. Murmullo errante sin compás o escuadra, fantasmas de talegos y canastas esperando el olvido que no llega. Solo quedó la hora marcada de quebrada ausencia en los cristales del atardecer, la tinta del paisaje reflejada en las aguas del río que se duelen como el duelo que surca el alma que recuerda. Bueno, y vamos acabando ya esta noche de poesía y de música, de cultura aquí en la cervecería Robles Nerva. Y vamos ahora con el homenaje de la noche. Vamos ahora al homenaje a un poeta con mayúsculas. Vamos al homenaje a Juan Delgado. Juan Delgado nació en Campofrío en el año 1933. Allí pasó parte de su infancia hasta que con 11 años, tras una infancia presidida por la Guerra Civil, su familia se marchó hasta Minas de Río Tinto, de donde Juan es hijo adoptivo. La personalidad de Juan Delgado la presiden la sensibilidad y la profundidad de los pensamientos. Ha sido sensible a todos los movimientos reivindicativos laborales, sufriéndolos como en sus propias carnes, y ha escrito páginas de protesta denunciando siempre la injusticia social. La obra de Juan Delgado López es tan extensa como sólida y reconocida, con títulos como, por ejemplo, Por la imposible senda de tu boca, publicado en el año 1971, El cedazo, oficio de vivir, de cuevas y silencios, recogidos todos en la antología amarilla publicada en 1993 en Chile y en 1994 en México DF. Con posterioridad ha publicado Sonetos vegetales en 1996, Seis sonetos para un mismo amor en 1998, Tiranía del viento en 1999, Cancionero del tinto en el año 2006 o Habitante del bosque en el año 2007. Juan Delgado López ha obtenido no pocos premios y distinciones, tanto dentro como fuera del país, entre los que se puede destacar los premios Angaro, Luis de Lucena, Ciudad de Reynosa, Odón Betanzos, Vicente Medina, Bahía o el premio de la Universidad Hispanoamericana de La Rábida. De Juan Delgado López se puede destacar también que fue fundador y presidente de la Peña Literaria Río Tinto, director de la revista oral Cobre y Viento, director del periódico El Minero, codirector de la colección poética Pliegos de Mineral, cofundador también de la revista Poeta Celacanto de Huelva y miembro honorario del Instituto Cultural Rubén Darío de Santiago de Chile. Un currículo tan extenso
de un poeta genial al que hoy rendimos homenaje en este segundo otoño poético de Nerva. Ahora José Manuel y Pepe, su hijo y su hermano, van a pasar y van a leer unos poemas de Juan Delgado. Chis. Yo me siento un poco en inferioridad porque creo que soy el único, bueno, mi sobrino también, que no es poeta en esta tertulia poética. Yo estoy aquí por ser hermano de Juan Delgado López. Yo soy José Delgado López. Muchos de los habitantes de Nerva me conocen porque yo he estado de profesor de dibujo y de pintura en la Escuela Municipal de Pintura de Nerva durante 17 años. 17 años, soy profesor mercantil. Mi profesión ha sido, y durante mucho tiempo, durante veintitantos años, jefe de contabilidad en la compañía minera de Río Tinto Patiño. Y, repito, estoy aquí por ser el hermano de Juan. Voy a leer, no nada mío, voy a leer algo de Juan. Yo tenía aquí preparado una semblanza más o menos extensa del poeta que estamos homenajeando, pero ya el presentador ha hecho bastante extensa su intervención. Gracias. Pero voy a decir algunas cosillas de Juan, muy poquitas. De Juan Delgado López, unos dicen que es el poeta de Campofrío, otros dicen que es el poeta de Río Tinto, otros dicen que es el poeta de la Sierra, porque estuvo en Aracena durante 10 o 11 años, en una emisión de Radio Sierra de Aracena por la mediodía de todos los sábados. Realmente Juan no es el poeta ni de Campofrío, ni de la Sierra, ni de Aracena. Juan no era solamente eso, y ruego a todos los que oigan esto, que lo entiendan con la misma sencillez y humildad con que yo lo voy a decir. Mi idea es dejar constancia de que es importante y creo que los que lo querían deben de saberlo. Juan tiene publicada 24 libros, además de algunos que han quedado inéditos, centenares de narraciones, cuentos, conferencias, pregones, lecturas y poemas sueltos que algún día no lejano se unirán en un último tomo. Fue fundador, ya todo lo ha dicho él, cuando hablamos de lectura y conferencias, pregones, etcétera, celebradas en casi toda la geografía española, muchas ciudades de Portugal e Hispanoamérica, en Santiago de Chile, Valparaíso, siempre por invitaciones de altos estamentos de las distintas ciudades o países. Sus poemas están incluidos en antologías y revistas especializadas de medio mundo. Ha sido traducido al francés, italiano, portugués, gallego y braille. Ha obtenido muchos premios y ha sido finalista de muchos también, de muchos certámenes, hasta que dejó de presentarse a concursos poéticos. Hay una anécdota. El último en el que se presentó, que fue en la Villa de Madrid, sobre Teresa de Jesús, en la casa de Teresa en Madrid. Se presentó y mandó dos trabajos. Entonces le dieron el primer premio y cuando abrieron la plica del segundo premio, resulta que era el segundo trabajo que él había mandado. Entonces no quisieron, como es lógico, darle los dos premios a él. Y el segundo premio, pues se lo dieron al que había quedado en tercer lugar. En 1994,
se publica en Valparaíso, Chile, Antología Amarilla, que en 1996 se hace una segunda edición corregida y aumentada en México por Fredo Arias de la Canal, en el que dice que este señor es presidente de la Asociación Cultural Frente de Afirmación Hispánica. Ha hecho estudios de Juana Inés de Ambaje, de Cervantes, de Dante, y que es, parece chocante, pero es así, y de Juan Delgado. Ha cogido las grandes figuras de la historia de la literatura y, por último, ha cogido a Juan Delgado. Entonces, este hombre dice que es un poeta muy bueno, que es un gran escritor y que es más conocido en Hispanoamérica que en su propia provincia, aunque resulte triste, pero es así. En el 95, Río Tinto lo hizo hijo adoptivo, como ha dicho este señor. En el 97 fue invitado y representó a España en el segundo encuentro de poetas y escritores hispanoamericanos, celebrado en Santiago de Chile del 12 al 17 de mayo. En el 2004 fue el encuentro de escritores que se celebró del 12 al 15 de julio en Santiago de Compostela. Es miembro del ilustrísimo del Instituto Cultural Rubén Darío de Chile. Es miembro de la Academia Literaria de Felgueira, Portugal. En el 2010, 20 de febrero, el Centro Andaluz de las Letras le honró con un homenaje en la Biblioteca Pública de Huelva. Forma parte de la gran obra Entre el sueño y la realidad, Conversaciones con poetas andaluces, de Rafael Vargas, una gran obra que la Academia de la Historia lo ensalzó a Rafael por hacer semejante obra. En fin, lo que este hombre ha dicho y lo que he dicho yo ya me parece bastante. Y ahora os voy a leer un poema que voy a leer tres nada más. Este es del primer libro de él, publicado por él, que se titula El Cedazo. Este libro tenía unos poemas en su contenido muy, muy duros, muy fuertes para la época en que se escribió, que fue en 1971, o mejor dicho, en el 70, luego se publicó en el 71. Este poema dice: eran semanas santas de púlpito y matracas, de recogido duelo, de extrañas penitencias, la iglesia a rebosar, y los chiquillos robábamos la cera para hacernos caballos marfileños a pesar del ambiente de condena que todo pregonaba. No podíamos salir a buscar nidos. Esos días andaban los judíos por el campo, y no habían metido el miedo hasta los huesos, ese miedo impreciso y aplastante del cuadro de las ánimas, enorme, negro, desesperante, mudo. Lo alumbraba una lámpara de aceite que solo acrecentaba su misterio. Aquel año vinieron las misiones y estaba el pueblo en exaltada culpa. Eran dos jesuitas muy lustrosos que lanzaban terribles anatemas sobre la elemental cerviz del alma, pura, atemorizada de los niños. El medievo fanático y señor aplastando las rubias ilusiones. Por la noche, en sus sermones grandes, ellos comían en casa de los ricos, maldecían el pecado, describían el infierno y aseguraban que era muy difícil librarse de la eterna noche ardiente, que solo había un camino, el de ellos. Entre párrafo y párrafo viciaban el sagrado recinto con eructos de gula
y había niños allí que no sabían de cena. El segundo corresponde al libro Cancionero de los Diez. Este es más ligerito, más juguetón, más bonito, ¿no? Este lo he cogido porque este libro en su dedicatoria dice a mi hermano Pepe, y él sabe por qué. Río Diel, cuando tenías molino de trigos nuevo, en la paz del campo era más sonoro tu silencio. Había coplas, había risa blanca de harina y de juegos, y un talle de molinera para caricias del viento. Salió al campo y se hizo campo la molinera. No quiero culpar al río, pero ella se vio bonita en su espejo. Los peces se detenían como hombres en acecho por ver a la molinera los muslos blancos y prietos. En una curva del río, entre adelfas y romero, la moza olvidó de pronto el lecho del molinero. La noticia llegó al trigo, el trigo al molino viejo, y el molino muele y llena costales de harina y celos. Por el monte sube un grito cortando jaras y brezos. La tarde tiene esquilones negros como toros negros. En una charca profunda, el agua pasa en silencio, estrechamente abrazados, molinera y molinero. Y este último es una queja, denuncia sobre el dolor de Andalucía. Este no corresponde a ningún libro, es un poema suelto, pero que está en la poesía de 1971 al 2010. Dice: grita Andalucía al mundo tu pregón de soberana, que todos se enteren que tienes la llave del cofre que guarda el oro redondo del sol que ennoblece el cuerpo y el alma. Grita Andalucía tu canción de viento, de hierro y de agua, que rompa fronteras la canción que cantas, que tienes cochura de luz y de tiempo el pan que tú amasas. Grita Andalucía el calor humano de tus impaciencias despiertas y altas, el asco latente del freno que ponen a tu desmedida vocación de alas. Denuncia la afrenta de las injusticias que en tu cuerpo clavan. Grita Andalucía la justa medida de tus importancias, que no pueda nadie decir que se pierde tu hermosa palabra. Que nadie te ignore, que todos conozcan que tienes las manos llenas de tesoros para dar a España. Grita Andalucía hasta que se escuche tu denuncia clara, hasta que la siembra de todos los siglos te dé la cosecha de tus esperanzas. Haz que de tus sueños florezcan estrellas de escuela y de fábrica. Grita Andalucía, defiende tu hacienda, protege tu casa, demuestra que sabes caminar segura con la cara alta. Que todos los vientos señalen tu viento, que no se equivocan, que anuncian y canta la luz de tu acento, la noble presencia de tu tierra santa. Grita Andalucía, que tu voz anuncie caminos de plata. Muchas gracias. Yo quería agradecer al Ayuntamiento, a la Asociación Huebra también, que colabora, participa, a todos los poetas que habéis participado hoy aquí, y también a la cervecería Robles. No es habitual, ya lo decíamos antes,
la poesía y la música nos acompañe en estos tiempos que corren tan difíciles para la cultura, ¿no? Yo creo que en momentos como estos, acontecimientos como estos, nos hacen pensar qué es lo que nos perdemos, ¿no? No me gusta hablar de mi padre directamente. Voy a aprovechar algunas palabras de Manuel Moya, poeta de la Sierra, poeta total, que lo conoció muy bien, igual que nuestro amigo Mario, que está aquí presente también. Y voy a utilizar algunas palabras de él en el prólogo de este compendio de no toda su obra, para que sepáis un poco, bueno, cómo era su obra, ¿no? Y después voy a leer algunos poemas suyos de distintos libros, ¿no? Manolo Moya nos dice, y yo hago mío totalmente, desde sus comienzos la obra de Juan Delgado se viene sustentando en varios temas recurrentes que se enlazan de manera orgánica y equilibrada, de manera que a veces resulta imposible clasificar alguna de sus obras bajo uno solo de estos temas. Ya en el reducido espacio que imponía la solapilla de Paisajes de la Memoria, uno de los libros de mi padre, el libro que publicó la Asociación Huebra en el 2002, traté de resumir, dice Manolo, su obra bajo los parámetros de memoria, esencialidad, compromiso e identidad, aún a sabiendas de que a un poeta complejo como a Juan, avalado por una experiencia humana tan rica y una obra tan extensa, poliédrica y zigzagueante, es difícil reducirlo a un puñado de parámetros más o menos rígidos. En esta línea de memoria e identidad, de memoria y de compromiso social, es un libro total en la obra de mi padre, El Cedazo. Mi tío, que tanto quiero, me ha quitado algunas de las hojas señaladas y tengo que buscar. Pero como es mi tío, y mucho más, ¿no? Vamos a ver, aquí está. Es triste que los niños pasáramos las tardes jugando a hacer la guerra, jugando a matar niños. ¿Qué podíamos hacer? Nos habían dejado las trincheras y el ambiente propicio. Lo más difícil era formalizar la lucha. Nadie quería ser rojo. Nos lavaron muy fuerte el infantil cerebro y el miedo atenazaba la libertad del niño. Eran los años sucios de extraperlo y tortillas de bellotas, de negociar el hambre, de asesinar el juego. Estaba el aire lleno de odios y la tierra de sangre. Todo esto nos puso entre las manos un fusil de madera para adiestrarnos a matar en broma. Las trincheras estaban en la falda del monte más bonito, del monte de la Virgen. La cruz de los dolores llevaba siglos arropando al pueblo y era, más que nunca dolorida, testigo de la joven deserción. A su pie arrojábamos bombas de terrones que se desmoronaban bendiciendo el camino. Mujeres enlutadas subían a rezar por sus hijos o hermanos o maridos o novios. Novios que se fueron dejándoles ayuno de su vital presencia. Y nosotros, perversos angelotes nacidos de la guerra, del hambre y de la muerte, en el juego fatal las fusilábamos haciendo más penosos sus recuerdos. Luego se fue una mañana sorprendida de octubre. Luego se fue mi padre una mañana sorprendida de octubre. Nos quedamos desnudos como un árbol al viento del otoño. No era dolor lo mío, era sorpresa.
Mis cortos 9 años no daban para más, pero empecé a sentir la soledad del beso perdido cada tarde. Su sombrero estaba aún colgado donde él lo ponía, y en el huerto unas piedras conservaban la huella de su mano. Un día sorprendí al de la funeraria, Salvador, que hablaba con mi madre del precio de su último vestido. Entonces me di cuenta que mi padre se me había muerto irremisiblemente. Y un último poema de este libro de memoria, de este libro fundamental en la poética de mi padre, que es El Cedazo. Todavía guardo un trozo de esperanza que me queda preciosa desde niño. Está tan oprimida en el corpiño de presencias fatales que no alcanza mi cristalina y frágil esperanza a levantar cabeza. Tanto aliño, tanto artificio y desbocado guiño para tan poca sangre de labranza. Pero a pesar de todo, en un bolsillo del alma tengo oculto mi tesoro, por si vuelven mis tiempos de chiquillo. Y mientras, como un hombre voy luchando, en las orillas de la vida lloro y en las orillas de la muerte ando. Algo también fundamental en la poética de mi padre, creo, cancionero del Río Tinto, muy, muy presente en esta comarca y que de alguna forma también habla del compromiso de justicia social, del compromiso social de la poética de Juan Delgado, de mi padre. Marismilla. Un cadáver lleva el agua espuma del mineral. Nadie va a su entierro. Nadie llora su muerte. Quizás las cenizas de los sueños bajan de la mina. Van en un ataúd de agua buscando su libertad. Sola, de cobre, la luna lo ve pasar. O este otro poema extenso de la obra poética de Memoria de la Niebla, que está inédita en realidad, aunque está recogida aquí, en esta magnífica recopilación que editó la Universidad de Huelva, ¿no? Sobre la huelga del 20. Una década de conflictos laborales termina en la huelga del 20. Tienen que separarse de sus hijos para evitar la tragedia de verles morir de hambre. Estas son unas palabras del manifiesto dirigido a los hombres de corazón y conciencia que apareció en toda la prensa en aquella época y que firmaba el Sindicato de Actores. Callaron las campanas, callaron las sirenas. Era un tiempo de luto y silencio. Por las calles vacías vagaban los fantasmas de la muerte más negra, la muerte silenciosa del hambre y la desesperanza, que es una muerte triste, lenta, callada, maloliente y desnuda. No hay formas de luchar, las estrategias del fuerte funcionaron y se cortó el trasiego de la exigua ración que mantenía en pie la voluntad de los obreros. Se acuñó el indefenso gemido del sitiado, tengo hambre canina, y por los vericuetos de poblados cercanos gemía la noticia, pides más que los parados de Nerva. Así, sin paliativos, funcionó como el lema de un libertario aliento, ejemplar condición de un pueblo solidario, luchador y valiente, que pagó en carne viva sus gritos de protesta y dignidades. Todos los días se mueren los sueños y los niños, y el amor y el empeño. Y no se llora ya, todo se va enterrando sin lágrimas, sin pena. Las pocas energías se conservan para sobrevivir, como las ratas que animan los fogones apagados de las casas, seguras en su imperio aliado al imperio victoriano y explotador y rubio de codicia. La huelga de 6 meses era sangre de un río que silenciosamente pregonaba el fracaso. El aire estaba trémulo de angustia en el brutal zarpazo de ceniza y de nada. Las mujeres, famélicas,
con los pechos vacíos ven morir a sus hijos y se arrancan los pelos de desesperación. Lucharon más allá de la humana concepción de resistencia, más allá de la vida y de la muerte, más allá del amor. Fue el tiempo de la mayor iniquidad, de la bota pisando la cerviz de la vida, así como el triunfo del estiércol, la gangrenada voz de la demencia. 3.000 niños salieron de la cuenca minera, 3.000 voces obreras e infantiles llamaron a sus madres con gritos apagados de hambre y desamparo. 3.000 pequeños cuerpos anémicos y tristes llevaron por el mundo la embajada de un pueblo traicionado, no vencido ni muerto, traicionado, como siempre lo ha sido, como siempre lo es, la maldita sentencia al que se gana el pan con el sudor sangrante de su frente dolida. Mr. Browning ganó, como siempre ganaba la inglesa compañía, y publicaba bandos de patroncito bueno que concede la gracia del indulto, con el mismo ridículo salario, a los sobrevivientes, a los fuertes que no murieron en los meses de la terrible huelga. Los niños exiliados volvieron con heridas incurables algunos, otros quedaron para siempre en la memoria oscura de la niebla. Un poema de Habitante del Bosque. También recordando a sus amigos de la sierra, Mario está aquí hoy, en el silencio. En el oro viejísimo de la tarde que muere, se convoca el silencio de todas las palabras que musitaron miles de amantes encendidos. Están ahí, se abrazan, se amortajan con el tiempo que puso sudario a sus promesas. Se visten de ilusión como si fuera posible regresar a un mundo de caricias, como si les pudiera bastar con el deseo para tener las rubias mariposas de antaño. Se mueven, se fustigan dulcemente amorosas, se mecen en el aire perfumado de otoño en cada hoja que el destino inmola. Hay una sucesión de olvidados romances y de promesas rotas. El silencio se quiebra de dolor. Hay un sollozo que solo yo percibo. El oro viejo de la tarde que muere tiene como un perfume triste de negaciones encontradas. Para terminar, uno de los últimos poemas que escribió, no se llegaron a publicar hasta esta recopilación. Es un poema de El sueño de una noche de Ginebra. Es un poemario, una recopilación de sus últimos meses. Y es un poemario muy profundo en el que se enfrenta a la muerte, ¿no?, con todo lo que ello conlleva, ¿no? Estoy volviendo a mí. Descubro la ventana que ofrece llegar a los orígenes, al cristal de la pura y elemental conciencia. Percibo que siempre estuve esclavo sumergido en el tiempo, sumido en el engaño presuroso de un tiempo que no deja resquicio para saber quién eres. Me llegan los recuerdos de cuando yo era hombre y no me gustan nada. Estoy llegando a mí. Ahora la fuente nace de mi pensamiento y son aguas que vienen del futuro. Soy yo. Estoy. Me siento. Vivo la muerte de mi vida y estreno jubiloso la vida de mi muerte. Ya no tengo deseos, ni dolor, ni alegría. Y sin embargo soy todo yo memoria de la luz. Soy todo yo la luz, propiamente la luz. Muchas gracias. Muchas gracias por acceder a este homenaje sencillo a tu padre. Queríamos hacerte un regalo a la familia para que recordéis este momento que hemos vivido aquí esta noche.
y una vez más, enhorabuena. Muchas gracias. A todos los presentes también. Creo que Carlos nos tendrá que cantar algo antes de despedirnos. Y por mi parte, nada más. A todos y especialmente también a Rafael Barba, que al principio de mi intervención se me olvidó hablar de él. Es una persona que está al frente de un negocio de hostelería, pero siempre tiene esa mano dispuesta a echarla al mundo de la cultura y del arte, y eso a nosotros los de Nerva nos llena de orgullo y de satisfacción, como diría que es, ¿no? Buenas noches. Gracias. Muchas gracias. Que a mí me gusta muchísimo, muy sencilla pero deliciosa, de Pablo Milanés, Yolanda. Esto no puede ser no más que una canción. Quisiera fuera una declaración de amor romántica sin reparar en formas tales que pongan freno a lo que siento ahora raudales de eternamente te amo. Si me faltara, yo voy a morirme. Si he de morir, quiero que sea contigo. Mi soledad se siente acompañada. Por eso a veces sé que necesito tu mano. Tu mano eternamente, tu mano. Cuando te vi, sabía que era cierto. Este temor de hallarme descubierto, tú me desnudas con siete razones. Me abres el pecho siempre que me colmas de amores, de amores, eternamente de amores. Si alguna vez me siento derrotado, renuncio a ver el sol cada mañana, besando el credo que me has enseñado. Miro tu cara y vivo en la ventana, Yolanda. Eternamente, Yolanda, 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 eternamente, Yolanda.